Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hey of course namuntlha hi ta hi kha of course kokwani Dayina lava hi nga ta hi kha hi va linka of course na Benny Mayengani the president. So in relation to this previous mi nga swi mi swi vonile already hi endlile video like of course yi kha yi accuse Benny Mayengani ku i yivele risimu of course leri nga na layeni ya mavhayivhayi. However ka siku of course ra ti 10 ta October no hlamala ku fanele scroll ka akhawunti ya Xigaza Forward ni vhela ku mina e mina e hi leswi nga ndzeni ka mina no mina e so hi fika hi vona fika tsala ku vona ke leswi nga fika tsala swona kwala loko fika hi pfula laha hayi hayi yi le ku trendeni ku hala ka nga ri ku yi tiveni hi vheta hi swi vona kwalano ku heyi kokwani Dayina yaleyo leyi ngo hi yona n'winyi wa mavhayivhayi hi le studio ku busy blind a hi tiku studio xa le kwini la nga ta kuma clip ni fakele hi ka mastertsonga@gmail.com clip a hi siza hi yi twa la nga ta yi kuma yi senda laha loko hatle yi kuma before mina yi kuma hi kota ku twa ku yi ta yi kha yimbelela of course swi ya kha swi ya kwini so ha yeleyo yeleyo hey mara yo a ni tiku na ha kota ku na ha ta yi defend na in terms of nhlamba na because ku na clip yin'wana nga yi twa twa this clip I was shocked. Na Xikwembu mi ta famba na n'wina. Aka tiko ra ka homu ku na khume ra tinghwata na nghwata yin'we dayina la. So guys mina ku vulavula ntiyiso at first a ni twi na ku maybe hey hi fike hi va careful ngo swi kombi na ku hayi swa ku swo swi va nga tolovela swo vona ridzi in relation to this hi nga vhete ndlela a wu vhete update about Benny Mayengani again. So even on Spotify things are going wild guys. Look at it Mahlasela 138 Magic 122 Ufanifile 91k Malwela 86 Mahanyelo 79k guys album leyi tshove ti-record ta online ta murhangaphandha even na le ka Gaza as a whole ya the album ha tshama swi humelela yi breaking guys let's just congratulate him a ka ha na swin'wana hi nga ta swi vula yi bini yi be ku ba. Ya ka trend because ya ha ri ku trendeni guys a ke ngeza update because a mina vona se swi swi kha swi repeat repeat ngopfu swa kona that's why ni nga ri ku update no vheta ni ku a hi n'wi vhete hi n'wi squeeze kwala ka content ya kokwani Diana sesi hi vulavula hi yena album ya ha ri ku trendeni swa ha ri ku vulavuleni ya ha ri kona as you can see ya le 170,000 views sweswi hi vulavulaka guys ti-records ti break ya ha ri ka number nine guys ku ri swi endle swo mi kuma ku swi tlhela swi borha swi na loko hi report because like swo chavisa like it's beyond ka ha ri hava munhu loyi a ngo i ta i ta rheketisa ku yini yale day number 7 yi le ka number 9 what can we say yi le ku beni swinene ta ha ri ku trendeni ta tinsimu tetiya hi swi tiva ti ri ku trend ta ha ri ku trendeni na magic yaleyo yi le ka 140,000 views as you can see ya ha ri ku yi le ka number 12 and yi tlhela yi gonya yi ye ka number 13 tolo tolo ku ri ti 9 ta October namuntlha hi ti 10 yi tlhe yi gonya kambe ya ka number 12 as you can see kwalano swi le ku beni murhangaphandha and then ku tlhela ku na leyi yin'wana leyi yin'wana yona yi vone yi kha yi tlhe yi gonya kambe phela a yi chiki na yi ka number na wa during the day hamba yi ka number 23 is it tolo na wa yi ka number 23 man loko ni cheka kahle as you can see se yi le ka number 21 ku fanifile as you can see so swi le ku chaseni guys leswi nga ku humeleli oh ya yi tlhe a yi a yi hele ka number 22 so highest position number na khadi se it's 21 kumbe ku yi screenshot la as proof ni ta swi tirhisa siku rin'wana swi komba ku yi ta va ku ri yona the highest so guys project yi le ku beni ene murhangaphandha va ta va kha va yi challenge of course kokwani Dayina hi kwate ngopfu so hi ta hi kha hi twa of course risimu ra vona ku ri ta ri fambisa ku yini kokwani Dayina so the position teto ku rhanga Mahlasela ku tela Magic ku tela Fanfile Malwela Malwela as you can see almost na yo yi ta yi kha yi nghena ka 100,000 views ku fanifile 100,000 views guys hi lwala within 7 days vona ku ri ndlekeni so swi loko loko ku ya ku n'hweti to tala ta ti ri over 100,000 as you can see vumenemene we can see ku yi close to 100,000 na mahanyelo almost 100,000 va yi rhandza swinene mahanyelo vanhu as you can see kwala so hayi project yi le ku tirheni swinene yi le ku tirheni swinene a jona hi le ku beni yi le ka 42 which is strange ni khale ni kha ni vona ku swi strange because yi va yi kha yi bayina na mali ya xava na Cina Babe mina ni twi na ku Cina Babe a yi fike yi bayina na a Joni but it's not what exactly happening loko ku ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Eyi ma ni koti ku twisisa hi ku mali liya ya ref na liya ya ku siyela hi vatswari loko va lovini yi swi tiva njhani ku hi lexi xiphukuphuku yi ya ka vona wa ta ku vanhu va ku tala va kumaka mali liya ya le patwini i hayi va ku tala swi endli heyi wa ta ende u nge va tsundzuxi i ta ku byela ka u tshama u wa hi movha we yimanyana wa ta ku vanhu va kolovo va kuma mali ya koho ingi yo va vangela vusiwana bya ku tlula mpimo a ni swi tivi ku mali liya yi swi vona njhani ku hi lexi xiphukuphuku mo hi ya koho hayi hinkwavo mara va ku tala va koho ha futhi nge va byeli nchumu.